Wel, mae yna dorchu llewis am fod y prynhaw yma, cyn bod ni yn tynnu at y terfyn. Sawl pencampwriaeth i ddod cyn i ni goroni ceffyl gorau Sioe i Frenhinol Cymru. Felly, y cam cynta edrych ar enillydd Cwpan fethol Tom yn Sprightly. Mae creigiau'r oesoedd wrth yn ochr i, David Oliver a Rob Jones. Diolch i chi am eich cwmni drwy'r wythnos, ond dywch chi'n mynd i gorffen eto. Fe fi oedd amser, David, oedd y gystadleuaeth hyn yn cael ei barnu ar nos sŵn y dorf. Mae hwnna'n wir yn diwedd? Oedd. So, mae'r gystadleuaeth ar ôl Tom Jones a... Grof Sprightly. Grof Sprightly, wrth gwrs. Ac oedden nhw'n dipyn o gymeriadau ac yn ffefrynnau gyda'r dorf yn y Sioe ac yn Sioe hyd y lad hefyd. Ac oedd o'n gymaint o symudwr Grof Sprightly, oedd y dorf wrth i bodd efo fo. Felly, yn hanesyddol, gath Cwpan i roi i gofio nhw, ac trwy clapometer oedd y cystadleuaeth yma yn cael ei feirniadu. O, fi'n siŵr bys hynny yn ychwanegu cyment at yr awyrgylch, ond un sy'n ar penderfyniad heddi, a'r beirniad, yw Christopher Jones. Christopher Jones wedi bod yma ers blynyddoedd yn mynychu, wedi mynychu pob un o'r sioeau ers iddo fe ffindo'i gartre parhaol yma yn Llanelwedd. Ac yn edrych ar hyn o bryd ar enillydd yr adran A, Crympwell Blue Painter. Gyda Cole Kelly yn arwen. A dyma ni yn cael cipolwg ar y beirniad, Christopher Jones. Yna jumper. Berchnogaeth Nel, wrth gwrs, Llywelyn Williams o'r bala. Ac yn bleser gweld y gaseg wag hyn. Dyna'r dosbarth fe enilloddi, caseg gwag. A fel gaseg gwag, mae hon wedi bod yn fyw trwy dydd. Mae diddordeb yn beth sy'n mlaen yn y cylch a gyfynod dydd i fynd am drod. Dyw hynny ddim yn peth hawdd efo caseg gwag chwaith. Dyw ddim yn rhoi. Mae nhw'n ercysgu ar siap fel wyt ti'n gweld. Mae hon, mi'n siŵr bydd hi stil yn dyn o lan nawr. A pob parchu David Russell sydd ar ei ffenni. Mae fe wedi troi ar gaseg hyn mas yn arbennig. Mae gran, gallai ddi ddim disgwyl lot yn well wedyn ni fel caseg wag. A braf cael gweld hefyd Nel yn parhau traddodiad teuluol. Mae dad i wrth gwrs Gareth a dipyn o'r diddordeb yn oedd ei taid i David. Yn cyn iawn, ac hon wedi mynd yn dda hefyd y dweud. Mae'n edrych yn... Mae'n eistedd lan, godi ffen, offa hi, mae'r cam yn berffaith, gros y cam yma. Mae yna gymaint yn dibynnu ar yr eiliad ac ar y dornod yn dos. Os. A mae hwnna wedi gwneud impresiwn da, wy'n siŵr. Ac o'ch chi'n gweud pa mor anodd oedd i weithiau gyda caseg wag, caseg fagu'n wahanol. Mae yna epil i dynnu'r sylw. Mae'r cyw yna, maen nhw'n chwilio amdano nhw o hyd, felly maen nhw'n lot mwy siarp. Mae hon yn gaseg Menna Curiosus wedi bod yn cnocian ar y drws yma yn y Sioe Frenhinol ers blynydde. Fi oedd un pencampwriaeth o stoc ifanc yn 2013 pan oedd Len Bigley yn berniadu. Yn is-bencampwr y stoc ifanc wedyn, y flwyddyn wedyn dan John Kirk, ac wedi bod nôl troion a just pob amser yn y rhibannau, ac un sydd yn ffefryn gyda'r dorf yma. Rhywbeth o hyd wedi curoddi, ond dim heddi. Hi o'r gorau o'r adran C. Mae'n wych gallu eistedd drwsysau ddoi sy'n llyfrgell yn ei meddyliau. Wel, mwy David Oliver na fi, mae rhaid gweud, ond wy'n dysgu. Na, ddoi ohonoch chi. Eisiau hobi arall falle. Eisiau bywyd arall yna ti falle. A beth ni'n gweld fan hyn hefyd, yr Cwpan bethol Tom yn Sprightly, yw cynrychiolaeth ardderchog o'r Bridiau Cymreig. A mae'n braf cael gweld, dyn ni wedi bod yn ffodus iawn, wedi yn ffodus iawn. Dyma yw y sioe gorau ar ei cyferno, ac i weld y pencampwyr, y 4 gorau yn gystadlu fan hyn, mae o just yn profi wedyn. So mae gen ni un o'r Bridiau gorau yn y byd. Odi, mae'n arasydd wedi trafeilu i feddwl bod i rhyw 4 gloch yn brawn. Mae hon ar dan yn dywi. Yndi, chwarae teg. Yn fyw. Se ni ddim cweit mor sionc. Wel, bod ti'n dweud bod ti ddim cweit mor fywiog yn hwyr y diwrnod.
A'r gaseg mae hon, fel o David yn gweud, mae hon wedi bod yn tipyn bach o ffefryn. Oedd y maes ar dan ddo pan enillodd hon a'r torf yn sgrechen. Glyn Coch Copeiria. Yn Gymreigedd iawn. Mai, odi, mai. Ac anaf ddim wedi amharu o gwbl, na di? Adrian ar Adrian, gythoedd Amwen yn torri bresych ar gyfer y debyd oedd gyda fe'n cystadlu yn y sioe, wedi mynd trwy mwy nag un tendon, dwi'n meddwl. Gwneud cael triniaeth wythnos diwetha ac orders gan y doctor i beidio cystadlu yn y sioe. Ond oedd hi werth wneud. Fi'n credu falle bydd y doctor wedi ffindo mas. Erbyn hyn, bod wedi anwybyddiau. Yeah. Ennill y dosbarth, falle bydd y doctor ddim yn gwybod. Rhif isi i wylio, ond y pencampwriaeth a dod mlaen i'r gystadleuaeth hyn, bydd rhywun wedi gweithio wrtho'r doctor. Mae'n mynd pob tro yn dydi. Tipyn o ffefryn yn dwi, o hyd. Mae'n brawf o boblogrwydd Glyn Coch Capira o frydfa Glyn Coch yr adran dy a digon o waith o flan Christopher Jones i bendroni a phendilio pwy fydd yn ennill Cwpan Fythol Tom and Sprightly 2026. Mae yna 4 diwrnod wedi bod, mae yna adeiladu wedi bod, mae yna ddringo wedi bod ac i ni yn cyrraedd yr uchel fan y nawr wrth i ni edrych ar y pencampwriaethau heddi. I ni'n dechrau gyda Cwpan Fythol Tom and Sprightly, y gorau o'r Bridiau Cymreig. Wrth ein blaen i nawr, mae Christopher Jones sydd yn beirniadu y cwpan yma wrth yn ochr i. Mae yna ddoi licen i ddiolch yn fawr iawn iddyn nhw am eu cwmni, ond cyn bod chi'n meddwl ar rhedeg mas trwy drws. Sefwch yn sownd yn eich seddau David Oliver a Rob Jones. Lle ni byth adael ti pai becso, lle ni byth gadael ti. Ti'n gweud y pethau cywir drwy ser. Felly dyma ni y 4, ond blaen yn ni nawr. Mae Crympwell Blue Painter, enillydd adran A. Ac yn edrych cystal heddiw, ac oedd y ddoi chwarae teg. Mae e. e. Yn y pellter fan ni, ni'n gweld Menai Curiosa. Mae'n penderfyniad wedi wneud. Y le mae'n mynd? Glyn Coch Copeiria. David Oliver. I'r cobyn dwi'n meddwl hefyd, sy'n ni'n deud. Mae o'n foi sydd wedi magu'r adran ec a adran ba hefyd ydi o? Gallai ddoi ennill. Rhaid bod yn deg i'r ddoi nhw. Gallai fynd rhyw ffordd. Gallai bod ti'n iawn, David, fi ddim yn gwybod. Ond ysbio fan hyn, mae'r adran ec yn edrych trwy'r gwydr fan hyn yn edrych yn wych. Felly le eiffau, wy'n mynd am Glyn Coch hefyd. Mr Oliver wedi penderfynu. Ie, Menai Curiosa. Y 3 ohono ni bellach allan o waith. Wel, yr adran by yn mynd ar Gael Wobber. O, wy'n bles i weld ni. Bles i weld ni. Ond un enillydd sydd a Menai Curiosa. Yr adran ec yn ennill Cwpan Fythol Tom and Sprightly. All rhywun ond dychmygu'r wefr o ennill yma yn y prif gylch, a mae'r wefr yn fyw iawn i Menai Curiosa. Enillydd yr adran ec a bellach yn berchen ar Cwpan Fythol Tom and Sprightly. Diwrnod a blwyddyn i'w chofio yn sicr. Thomas Jones, Brydfa Menai, chi newydd ennill y Tom and Sprightly Cup. Sa'n ei credu beth, honest to God, o'n i'n gweud na gyda fwy ffili credu bod i'n ennill y clas. I fynd roll ffordd a ennill, mae cysig neis ma, mae stoc neis y gros yr sections i gyd a i dod ar top ram. Unbelievable feeling. Gwedwch ychydig wrthau am y geffil yma, achos mae hi, dim one trick pony yw i fi, mae wedi cael tipyn o lwyddiant y Menai gorffennol. So dechreuodd hi, hon oedd actually y cyntaf i fi cael cyntaf yn y Royal Welsh da, a fel y blwydd dwyblwydd, ath hi'n pencampwr y stoc ifanc, a wedyn ath hi yn is-pencampwr wedyn overall. A wedyn ath hi'n ôl fel y boles tair, oedd hi'n reserve young stoc, a wedyn, just neis cael ei fel caseg. Falch wedi cael ei edrych yn iawn, a wedi cael llwyddiant eddi.
A bod ti wedi gallu dal landau. Ie, dim ond just. We sticks. So ti'n gallu rhoi mewn i un gair, Thomas, fel bydde ti'n disgrifio'r teimlad o cael ei alw ymlaen fel yr enillydd? Sa'n creu bod geiriau gael i'n explain yma. Sa'n ni'n gweud beth, lle bydde yn gallu rhoi ar television. So. Well byd o de. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch yn fawr.